wega wa mundu no ukari una wega, na uru wake no ukari una uru. Gutire wathe ukari iguru, gitige kuona ta wakerithia muno. Ini wendo ngwendete wandunya wanengere ungi, nawe watunywo wendete utigukirira uiye. Uguo niguo ngithaka mugithi ucio wa mundu wega wa mundu by John Demathew. Rwimbo ndirathakira Key of G. Progression yakwa ni G, C, D, G, C, D. G turanyita atia? G tunyitaga atiriri, the second figure kanyita string number 5, third figure kanyita string number 6, na the pin kit kanyita string number 1 on the same fret ugo. C na tukanyita atia? C na tukanyita the first figure kanyita string number 2, second figure string number 4, string number 5 on this fret. Na D tukanyita atia? First figure tukanyita string number 3 on second fret, second figure tukanyita string number 1 on the same fret, na on the third figure tukanyita string number 2. Tuguthaka turathaka rwimbo atia? Turambia na G, tunyitite G ri turahura uu, tukahura bass, tugacoka tugaikupira ciothe. Bass ya G, down up down, bass down up down, bass down up down, bass down up down. Tugacoka bass down up down, bass up down up down. Bass down up down. Hata speed unaenda hivyo. So watu uguthaka ugathi uu, ugathi iyo uguthaka uguo wiji, wathi C uguthaka the bass ya C ambayo ni string number 5 na string number 2 ndio wanaciuga ciothe hamwe. So ugacoka wathi hari D ugathaka string number 4 na ici ingĩ ciothe from the bottom. Down up down. Mundu okari una wega, uru wake okari una uru. Thank you. Subscribe for more lessons.